Berikut tutorial bongkar pasang AC air cleaner atau saringan udara mesin diesel Kubota. Alat yang dibutuhkan, majun, kuas dan solar bersih, dan oli mesin sebanyak 100 ml. Langkah pertama, lepas nut atau wings AC air cleaner. Kemudian, lepas AC cover air cleaner. Kemudian, lepas packing air cleaner. Lepas elemen air cleaner dari pen air cleanernya. Kemudian, lepas cover elemen. Kemudian, lepas steel wool. Kemudian, lepas wool atau serat plastik ke 3 buahnya. Kemudian, lepas steel wool kedua. Kemudian, lepas damper. Kemudian lepas o-ring. Selanjutnya, bersihkan semua elemen AC air cleaner atau saringan udara dengan menggunakan solar dikuas-kuaskan. Catatan penting, untuk yang berbahan rubber karet dan o-ring, jangan sampai terkena solar. Dapat berpotensi rubber dan o-ring dapat melar. Setelah semua dicuci dengan solar bersih, keringkan dengan lap majun. Kemudian, cuci elemen dengan solar bersih. Setelah tampak bersih, lalu ditiriskan. Untuk langkah pemasangan, pasang o-ring pada bodi elemen. Pasang damper. Kemudian masukkan steel wool. Kemudian pasang steel wool atau serat plastik. Wool atau serat plastik berisi 3 buah. Kemudian pasang steel wool berikutnya. Kemudian pasang cover elemen. Perhatikan, jangan sampai terbalik. Posisi yang rata ada di sisi atas. Kemudian, pasang packing, usahakan jangan sampai terbalik. Jika terbalik, maka fungsi daripada packing akan berkurang. Kemudian, isi pen air cleaner atau panci saringan udara dengan oli bersih sebanyak 100 ml. Pengisian oli pada pen air cleaner sampai pada batas oil level.
Kemudian masukkan elemen ke dalam pan air cleaner. Kemudian pasang cover air cleaner. Kemudian pasang Nutwings air cleaner dan kencangkan secukupnya. Demikian tutorial cara bongkar pasang air cleaner mesin diesel Kubota. Selamat mencoba, tetap semangat, dan terima kasih.